Hola a todos, soy el doctor Ataonero de la clínica Meiden y hoy os quiero hablar de las férulas de relajación. La férula de relajación es una placa dura que se suele adaptar al maxilar superior y evita el contacto entre los dientes superiores e inferiores. Este aparato se usa para prevenir las consecuencias de una enfermedad llamada bruxismo. El bruxismo tiene como consecuencia el desgaste de los dientes, porque los dientes contactan unos contra otros de una forma intensa, o bien apretando o bien limando un diente contra otro. Se suele decir rechinando los dientes. Como consecuencia del bruxismo se producen fuerzas parafuncionales de apretamiento o de desgaste de los dientes que al final producen un dolor muscular prácticamente todos los músculos que intervienen en el movimiento de la mandíbula. Y bueno, es un conjunto de músculos que intervienen también en las cervicales, intervienen también a nivel miofacial, o sea, son músculos que afectan tanto a la zona temporal como a la zona cervical del cráneo y repercuten a esos niveles, produciendo cefaleas, produciendo un dolor, limitaciones de apertura, en fin, una serie de consecuencias que gracias a la férula de relajación podemos ir evitando o al menos paliando. La férula de relajación debe ser una férula personalizada. La férula tiene que ir adaptada normalmente al maxilar superior, aunque también se puede adaptar al maxilar inferior, y debe encajar perfectamente en todas las cúspides de los dientes que tenemos. No se debe mover, como digo, debe encajar, debe ser dura. Inicialmente se hicieron férulas blandas, todavía vemos pacientes con férulas blandas que se compran, incluso se termoforman ellos en casa, y esas férulas están proscritas porque incluso incrementan el reflejo de la masticación y el reflejo del apretamiento, y eso se debe evitar. La férula, como digo, debe ser dura, debe ser personalizada, debe tener el plano oclusal completamente liso, que no haya muescas, para que los dientes no vayan buscando esas irregularidades y se estimule el reflejo de apretamiento. Y por otro lado, deben tener cierta altura. Normalmente la dimensión vertical, es decir, la separación que queremos establecer entre los dientes superiores e inferiores a la hora de ponernos la férula, viene a ser de 2 o 3 milímetros. Normalmente usamos la férula de relajación tipo Michigan, que se caracteriza por tener una guía canina o una guía anterior bastante marcada, de forma que los movimientos protrusivos, es decir, cuando queremos avanzar la mandíbula y en los movimientos de lateralidades de la propia mandíbula, enseguida la zona de atrás desocluye. No quiero dejar de deciros que es muy importante a la hora de hacerse una férula de relajación, la adaptación de esta férula. No es hacértela y ya está, también requiere de que un odontólogo que esté entrenado o que tenga conocimiento sobre oclusión te la adapte bien. Los dientes deben apoyar de una manera simultánea en la férula y deben ejercer una presión más o menos uniforme a lo largo de toda la arcada, de forma que no se desequilibre la fuerza que se ejerce sobre un lado de la articulación y sobre el otro, o sea, todo tiene que ser más o menos equilibrado. Por otro lado, la misma fuerza que transmitimos a nivel de las articulaciones temporomandibulares, es decir, a nivel del engranaje que tiene la mandíbula con el cráneo, esa misma fuerza se debe transmitir en la arcada de forma uniforme y simultánea. Y la férula lo que va a contribuir es a disipar esas fuerzas que queremos ejercer entre las dos arcadas, la superior y la inferior. Como disipa esas fuerzas o las minimiza, los músculos que están trabajando para juntar, apretar o rechinar los dientes sufren mucho menos y evitamos el dolor, que se llama miofacial. Bueno, pues una vez que hemos colocado la férula por primera vez, es muy importante ajustarla, como hemos dicho, que todos los dientes contacten de una manera uniforme, simultánea, ejerciendo más o menos la misma presión. Y también es importante revisar la oclusión y revisar al paciente que acabamos de colocar una férula más o menos a la semana. ¿Por qué? Porque las fuerzas cambian, la manera de morder también cambia, y es importante ver que el paciente se ha adaptado a este nuevo dispositivo, que se tiene que poner básicamente por las noches, aunque también se lo pueden poner por las mañanas, situaciones de estrés, etc.
y que las fuerzas siguen siendo simultáneas y siguen siendo uniformes. De hecho, en este vídeo veis a la doctora Risotto revisando la férula en una paciente transcurrida una semana desde su primera colocación. Bueno, finalmente os muestro lo que es una férula de relajación tipo Michigan para que tengáis una idea visual de cómo es el dispositivo, y simplemente me quiero despedir de vosotros deseando que os haya gustado y os haya resultado de interés la información que os acabo de facilitar. Para cualquier duda que os surja del tema que acabamos de comentar, o si creéis que padecéis bruxismo y sois candidatos a trataros con uno de estos dispositivos, pues estamos a vuestra disposición en Clínicas Meide.